Ini tambah kau ini waktu itu bakal kain yang timnas kali ini nak. Kuliah nak belakang hambai sini media tak semua. Saya joto media channel ni bising deh. Joto naik dong naik kaya na. Ikut ni pasar kau belakang kuliah nak coba ni siapa yang kah hambai maru. Tahu ni bagi engkau sentini. Mandai hati wo kaisa sini. Oje panda. Abang kacang kebun sejawiya, tamu keba, jeng himbo to kaiman bisinte, sini sikla pan, jeng tabu sini buba grano, jeng logiri tongo, itai, oba hikino reli ni bisinte, jeng je sini je naharmung, sini greta tibralen, apuno jeng, tebo jeng jordar klainai, kununa ni bagai, jeng tino mahike himbo to kaini bagai, mawan sulaikya, tai jeng kanaka. Jagawo tini sini Prahastini Kroksa Tengkrenjek belai ke sini topano orai porai klaimini uklogo tini wo hano hai je parti naik jeng di prasar nubai kuno dina pun kaham klaya national party jara klai tongnai jara Simon tongnai borto Simono ini ama hai parti wo ini join klaiman uklogo ini bisnis klainai di prasar no je agi sani himani NRC eba kaba joto tipra sarak no pyokna ni bagai je Bangladeshi bubai kuninai oto din borok slogan dei themani tini borok abor no boiba koboi nai ni jini sathoni bagai borok kaisa national party o thamani biruddhe sini goriro sini song belai kha bono khamjaka aba hikeno bono tinio mandai hatio phainani khanamani bisingdei sini bukusong belai ke borok abono kosina harmalia sini tong kosong borok kosina harmalia aboni bagai tinio oro jara hati phainai borok tinio aba hikeno sini je bukukjuk patol koina jamaatiani biruddhe borok tini flag kosong phunugoi bono chung bubai khani lanyani bagai sini bukukchong logi saman bisingtike sini oje tini rally khlaimani bisingtike je sini bukukjuk no chung khunlainai sini prasar no oro gori khlaimani abu jobi posaya khlaika aboni jawab pomarnai aba hika sing tini ore lin bisingte jang khlaini bukai khani bone dina